njegove primene. Brojni su projekti koje finansijski i tehnički pomaže USAID. Jedan od tih projekata je i projekat ruralnog razvoja, čiji je cilj edukacije i zapošljavanje seoskog stanovništva. Kako to izgleda, na primjer, u 3 opštine, za te mrežu priči Bobana Trajkovića. Pirotski ćilim je jedan od najpoznatijih tradicionalnih proizvoda iz istočne Srbije. Jedna od specifičnosti pirotskog ćilima je što svaka šara ima neko značenje i svaki ćilim je priča za sebe. Ovdje imamo jedan vrlo interesantan primer, a to je upleteno svadbeno cveće u vencu sa vraškim kolenima. To znači ova vraška kolena u prevodu narodnim jezikom rečeno da đavo prebije nogu. Ova šara se obično poklanja mladencima za uspešan brak. Pirotske žene su počele da se bave ćilimarstvom još pre 4 veka, a 2002. godine u Zavodu za intelektualnu svojinu zaštićena je oznaka geografskog porekla. To znači da je pirotski ćilim samo onaj koji je proizveden na razboju od vune koja se dobija od ovce sa Stare planine. Postoje pravila koliko jedna šara može da bude široka, visoka, kojom bojom se radi, gde se ona stavlja, da li ide u ploči, u borduri. U Pirotu postoji svega 50-ak žena koje umeju da tkaju pirotske ćilime. Mnoge radionice su tokom protekle decenije zatvorene zbog nerentabilne proizvodnje, a izrada ćilima je postao zanat koji preti da nestane. Pre 30 godina smo imali možda 500 do 700 žena koje su se bavile izradom ćilima i to je bila zadruga, ćilimarska zadruga u to vreme poznata, koja je imala veliki broj žena koje su radile kod kuće. Međutim, kako je sve propalo, tako je i to. Kako bi sačuvali zanat od propadanja, ali i prepoznatljiv pirotski brend, Udruženje za zaštitu starih zanata Grlica u saradnji sa lokalnom samoupravom krenula je u obnovu ćilimarske radionice. Finansijska pomoć od $70.000 za adaptaciju i renoviranje prostora stigla je od USAID-a kroz program podrške ruralnom razvoju. Tako u Pirotu odnedavno ponovo radi ćilimarska radionica. Pa, recimo, ovakav jedan ćilim, dimenzije 60x50, potrebno je 10 dana, radni po 8 sata dnevno. Osim obnove starog zanata, otvaranje ćilimarske radionice ima i socijalnu funkciju. Sve ove tkalje su donedavno bile na birou rada. Neki od njih imaju iskustvo u proizvodnji ćilima, ali je većina žena ipak prošla obuku kako bi postale tkalje i dobile posao. Ja sam po struci vaspitač, ali u svom pozivu nisam mogla da nađem posao i odlučila sam se zato na prekvalifikaciju i završila obuku u organizaciji Grlice i tako postala jedna od tkalje pirotskog ćilima. Radionica još uvek nema stabilan izvor prihoda. Ćilimi se uglavnom proizvode po narudžbini, a izrada je spora i složena. Ipak u zadruzi su zadovoljni što su uspeli da se organizuju i veruju da će vremenom i prodaja da poraste. Organizovali smo se na način da uradimo proizvode, prodamo te proizvode i sav novac uplati na račun koji ide za doprinose ovih žena, ovih tkalja. Zadruga je nedavno od Ministarstva poljoprivrede dobila 10 novih razboja koje će podeliti ženama koje rade kod kuće. U Pirotu veruju da razvoj domaćih brendova poput ćilima ili pirotskog kačkavalja mogu da doprinesu turističkom razvoju, ali i zapošljavanju seoskog stanovništva.